S Dienschtmädche von Lina Sommer. Zur junge Dienschtmagd sagt's Madamche: „Du Kättche, wie kummscht dann doher? E helli Blus mit Litz und Spitze, so ufgeputzt und so leger. E Druckkattun-Kleed sollscht der kaafe, weescht, blau mit weiße Duppe drin, solid und ohne viel Finesse und zugekneppt bis unners Kinn.“ Die Kättche führt sich an die Aache den Zippel von ihrem weiße Schörz. Sie is bis uf de Tod beleidigt und sagt so spitz und sagt so kurz: „E Druckkattun-Kleed soll ich trache? Nee, nee, do tret ich liewer aus. Do seh ich jo, des kennt mer passe, akkurat wie e Dienschtmädche aus.“